É como pessoal, seja bem-vindo ali na canal, eu sou colega, meu nome é Nilton Levi. Antes de mais, eu sei qual é. Inscreve na canal se ainda não é inscrito, participa no comentário, também deixa o like para fortalecer, partilha. Mais ou menos te trazer Wilson Almeida, que também conta e narra a história desde o início com RM Family, Tiki, da naqueles bran bran que se tá então foi esse desabafo, ele fala de contrato abusivo, onde que ele, como artista, que tinha num direito, tipo, ele estava sempre em desvantagem. E ele relata essa versão. É certo que não te espera a versão também de outra parte, como é de RM Family, para pronunciar sobre essa situação, que é uma situação que torna público e que a pessoa só tem a sua opinião e em cima da falar histórias tem várias versões, mas a verdade é um. Então, Wilson já desabafa, nós checa. Pronto, não ali para o mesmo assunto, pode falar para morrer. Abocados, fazer live, né, quem estava a explicar as cenas, mas teve pessoas que não entendem. Não sabia para morrer. Pessoas, pronto, fica tá pondo X questões, está perguntando coisas. Decidi bem ali para pensar tudo coisa, desde o início. Para conhecer talvez quem é que entende, tá entende. Não sabem condena ninguém, não sabem apenas conta história. Né, dinheiro lado, né? Porque toda história tem dois lados. Então conta dinheiro lado, coisa que passa. Na RM. Teve uns tempos que não tocava na Tarrafal. Tive X anos, tive uns 9 anos a fazer música ao vivo. Tá cantando em restaurante, Tarrafal, Sumar, praia, vários lugares, festas. Em 2019, pronto, antes de lá, eu sabia, mas todo artista que tá fazendo música ao vivo tem um sonho. E tudo é um sonho em comum. Que é um sonho de lança, ser conhecido, dar seu contributo na música cabo-verdiana. Artista que tá fazendo música ao vivo e quer ser artista mesmo reconhecido, entende? E quer, pronto, sair no mundo de música. Tem pessoas que conhecem lá, tem pessoas mesmo que depois que lança, que pessoas outras falando, tá contando histórias de Búzio, de Somada, que tocava lá, pronto. Outra hora tocava para escapar, escapou, morre. Pronto, é bom que você toca, pessoas te lembram de bom mais fácil do que bom para lembrar de pessoas. Teve uns temporada na Tarrafal, onde que foi lá que bem consegui fazer a primeira gravação, né? Que foi oferta de Gêmeo, Iva Medina, então. Pronto, de lá grava a minha primeira música que chama Príncipe Encantado, lança em 2019, 31 de março. Fazer para minha filho, né? Nunca sei se algum dia eu chegaria hoje. Mas antes de fazer aquela música, sempre tinha vontade de entrar na RM para morrer. Me sou fã de Gary. Então já então, cantava músicas de Gary Cheu, de Gilson, de Gêmea, rapazes, Tony Fica, tudo que é lá. Então, às vezes ainda manda cover para rapaz, já mandava X para RM, ponto, sempre tinha vontade de entrar na RM, por causa de Gary. Até que Gary costuma convidar um show para cantar com ele, mas só que a RM que deixava. Enfim, que é uma história, que era que tem por isso. Enfim, quando que lança a minha música, é Príncipe Encantado, de lá RM bem conhecido. Mas depois chega minha antes, quando mandava o videoclipe e ainda mandava ele músicas para fazer a cover de que as músicas. Então, pronto, fazer um convite, fala, apresentar proposta, fazer um show, promessas mesmo. Depois que vem dar um contrato. Me dar um contrato. E minha erro foi cada ninguém contrato para ler antes de ensino. Acaba para ensina para morrer. E mostrar um tipo, entre aspas, obrigado a manter contrato em sigilo para morrer contrato é confidencial. Que é falar. Mas caso não alguém contrato para ler, não tem uma multa de 1.100 conto. Só tem coisa. De lá começa que as coisas de multa lá. Ok, a mil de contrato, eu sei o contrato está usar sua linguagem, cuidado, né? E profissional, é difícil mesmo, que pessoa, às vezes, para entender o contrato, bem menos 50% tem que ter um bom advogado para ler. Então, uma pessoa que tem ambição com lança, com ser conhecido. E ka ta djobe disvantajen, e ka ta djobe nada di mal no, e ta djobe so lansa konxedu. Kes konsikuensias ki sta ki ki ten na kontratu, tudu ok, e kuzas ki bu ta ben bu ta fla bu ta ben lida ku el. Ma e pode ser ka nada pamodi ok, di kualker forma bu ta bu ka ta sta sima bu staba. Mas ki e ka si. Mi kantu ki N nsina, N tevi 3 anu ka ta lansa. 3 anu pamodi ma ma pandemia isu mas akilu si lansadu bu ka ta konxedu N kre pa bu lansa bu txiga pa bum mas imajina un kuza keli N ka sa kondena N ka sa konta stória pa N kondena ningen N sa ben dexa nhos sabi ka simé N sa ben dexa nhos sabi kuzê ki mi N xinti ok ora ku panha un artista ki dja ten kanta anu ta toka na ristoranti ku sonhu di lansa. Dja bu la undi ku ta atxa ma djo atxa un oportunidadi di sai, é la ki bu ta podu na gaveta pa guardadu pamodi kuarentena. Kuarentena sta, mas otus artista sa ta lansa manenti. I mi nunka N foi, nunka N inporta ku ku fama. Bu ta kanta pa bu konxedu, pa bu ser filis, pa bu vivi tanbe disu. Mas ami N ka tevi kel anbison, ah no, é fama ki N kre, fama ki N kre. No. I mi ta pensaba si. Na kes ténpu ki N sta la tudu ta spera, tudu trabadju, ta faze trabadju, ta guarda, un bes bai ka ta lansa. Ami N staba frustradu, Zé. N staba frustradu pamodi bu ta obi pesoas, ne mésmu bu ta obi pesoas ki ki lansa primeru múzika na kuarentena, bu ta obi pesoas ki ki tene trabadju na merkadu ki sta so ta lansa manenti, abo ku di bo la kel ansiedadi ta toma konta bo, tudu kel. Kel kel vontadi di di konxedu pamodi kel-la sénpri foi bu sonhu i lógu ki dja tene un algen ki ta faze-u konxedu ka ta faze pamodi sa ta spera mumentu propísiu pa ganha dinheru ku bo. Nhos intende? Pode ser ki kel otu ladu es ta pensa di otu forma ma mi mi si ki N ta pensa i kualker artista tanbe ta pensa isu bu sta djobe forma di bu lansa pa bu pode ganha dinheru mas mi N kria forma N kria lansaba pa mi N xinti ben. Pamodi kontratu éra 6 anu, kontratu éra 6 anu, éra monti ténpu, éra monti kuza. Kuzê, bu ta xinti ma, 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 prontu, ma bo é un produtu, ma bo, bu ka é algen, bu ka sta nun família, bu ka sta nun, bu ka sta ku un pesoa ki ta, ki krê djuda-u, mas un pesoa ki krê djuda se kabésa. Bu ta ntende? I N kaba pa sina kontratu, N kaba pa sina kontratu. Tevi un dia ki N staba na kaza ta produzi, senpri N ta brinka ku kuzas di produson. Ten nha amigu ki staba la ku mi, nu sta falaba, nos éra dos, nu sta falaba di vida di kunpanheru, planus pa futuru, kel kel otu. Dipôs konbersa bai pa kontratu. Dipôs kantu ki es fala di ses kontratu, kantu ki N fala di meu, es fla, Yo, bo sta dodu ke? Abo kel kontratu la, kontratu la sta totalmenti abuzivu, tudu kontratu. Bon, N ka ta fla nhos gosi di tudu kuza ki sta na kontratu, mas un kuza N ta fla nhos na kontratu, nada N ka ten. Na kontratu, nada ka di meu. Mi gosi li, si N ka sta. Si N ka sta di akordu ku ku kontratu, N ka pode sai. Pamodi kontratu ta fla ma bu ka pode sai. I el ta tra-u di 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 kontratu óra ki el ntende. Nhos ta ntende? Nhos ta ntende? Tudu kláuzula na kontratu ta fla ó na kuzas ki i el ta el ta grava na stúdiu ki el ntende ma é midjór. El ta el ta el ta el ta el ta faze vídiu ma ki el ntende ma é midjór. El ta kualker kuza, kualker kuza mésmu ki ten aver ku disizon. Nu ka pode diskuti. E kel ki ten aver e ku disizon, tudu e ta faze di akordu ku kel ki intende ma é midjor. Nhos intende? E views na YouTube é so di sel. Undi ki kes otus views di plataforma é di mi ku el, mas un bes ki N pagadu. Show, nunka N tevi un kontatu, un kontratu pa mostra-m ma tal show i tal show ma foi akordadu asi, ma foi negosiadu asi, ma foi kel-li, ma foi kel otu. I até N obi, até N fladu ma ten otu show ki e negosia di presu diferenti di kel ki e fla mi. E daba mi un presu, mas na verdadi, ou na verdadi ou na mintira, N ka sabe, e pesoa ki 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 fla ma negosiaba pa xis. Xis ta koinsidi ku kuza ki, ku palavra ki, ku presu ki dja N obiba antis, ne. Nton, isu N ka ta poi en kausa, mas ok, nhos ba ta djunta. Dentu di ekipa. Ami pode fla ma era ma era mau nerd, é mi é mi ki ta curtira nel tudu. Di tudu di tudu pessoas na ekipa sempri mi ki ta curtira nel, nu sta na un jantar é mi ki ta mi ki ta keli, mi el propriu el el ta txomaba mi di boiola, ta txomaba mi di key, ta ta fla-m te pa N pa N da-l, bu ta intende? Imajina un produtor ta fla artista pa da-l, nhos ta intende kila ki N sta fla nhos? Nhos ta intende? Ok, N sta ta ri pamodi pa nhos pode ba ta intende kuzê. Imajina, é bullying, nhos ta intende? É bullying. Na Kabu Verdi nu ta atxa ma brinka di mau gostu, kel kel otu, ma é bullying. N sufri txeu bullying la, nhos ta intende? I ate é kuzas ki nen N ka kre ben prova pamodi é monti paranoia. N kre so fala. Kel ki ta ben dipôs ta ben, ma N kre so fala. I é promete kuzê? Uma óra ki N sa ta, N sa ta, óra ki N ben lansa, ne? Ma N ta para toka na ristoranti. Pamodi ben uns tenpu ki N fla-l, Poxa, si N ka tinha algen pa N fla, N tene un produtor ô N tene un algen pa invisti na mi, nunka N ka ta kansaba di toka na ristoranti. N staba novi anu la, N ta tokaba la Tarrafal tudu santu dia, tudu santu dia, alvês dôs bês pur dia. N staba mésmu rizistenti, N staba ta toka, N ta xinti sábi, N ta bai kanta. Alvês Zezinhu ta fla-m, Oxi ku ben? N ta fla, Nau, N ta bai sin, N ten gana kanta. Alvês N ka ta nportaba nen ku paga. N ta kantaba, N ta, mi N ta kantaba ku un presu suavi la Tarrafal, dipôs mi N fika nen ka ta liga más pa dinheru, N fika ta kuazi N ta toka pa di grasa, pode fla. Nhos ntende? Pamodi éra amor a toka ki N tinha, amor a múzika. Nhos ta persebi? Ael el tra-m ke kel amor a múzika au vivu, indiretamenti, pamodi kantu ki el konvida-m, ke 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 promete-m ma óra ki N lansa ma N ta para di toka múzika au vivu. N fika ku kel kuza na kabésa, N fika ku kel kuza na kabésa, mas nunka kontise. Désdi kel ténpu, foi, kuzê, pokus mês ki N para di toka na ristoranti li Praia. Bu ta ntende? I mi éra un artista ki si N ka tinha xou, nha manager ka ta sabe si N ta kume ô si N ka ta kume. Sta pesoa ta fla ma é marketing, mas en vez di pesoa ta purfia si é marketing o nau, bu ta pergunta pesoas ki konxe-m, ta fla-u si é marketing o nau. Ami N sabe ma é ka marketing, pabia N ka sa ten uza nomi ningen li sen pa mi fala mal. Ami N ka disu, N ka disu. I si bo sta Sofia Tavares, si bu kizer prova konkretu, N ta mostra-u prova konkretu. Bu ta dexa-m mensaji na privadu, N ta mostra-u ma é ka marketing. Sin. Mi si N ka tinha xou, e ka sabe mo ki N sa ta kume. E ka ta fla-m, ah, e komu kel tenpu li ka ten xou, xa-m mandau xis, kel kel otu, bu para toka na restauranti pamodi pa prezerva bu imajen. Ate ki e kustuma fla-m, N ten ki ta para. N fla, ok, N ten ki ta para, mas óki N para gosi mo ki N ta fase? Óki ka ten xou. No, nton midjor ku para toka pamodi mi N ka sa ta ben sustenta-u. Bu ta ntende? E e kuzas ki. E ta mexe, bu ta ntende? E ta mexe ku pesoa, bu ta pensa tudu la di antis, tudu kes promesa, tudu kes kes kuzas ki e fala, nton sera ki ka bali nada? N sa ta fala si dizorganizadu, ma nhos nhos ba ta ntende kada pontu, ka nhos djunta no, nhos ta ntende kada pontu, pa tudu isu kontise. Na kuarentena foi époka ki nos tudu nu sufri, nhos sabe, artista. Paradu di toka au vivu pamodi restauranti fitxa. Sa persebi? Ami N konsigi uns xis bes toka na live ki es fika ta fla fazedu kinta lona fazedu kel live. Tevi mas tevi mas pesoa asosiason o ke ki faze live ki ki N partisipa pa pa nu dadu un xis kuantia ke pa djuda-nu sobrevive na kel tenpu. Nton, Eriane ba Tarrafal. Kel kuza li N ta lenbra sima dia di oji. Eriane ba Tarrafal, e dexa-m sai propi. N sabe ma e sta na Tarrafal, dipôs, ah, N sta li Tarrafal, N sta li kel, kel otu, kel otu. Pesoal, N tevi di pidi-l pa e djuda-m pamodi N ka tinha, N ka tinha komu kume. Dja staba na un situason tãu difísil ki N ka tinha komu kume. E fla ma e ka tene dinheru, e ka tene dinheru pamodi ma dja da tal flana, kel kel otu, kel otu, ou mai ou ke. Nhos ta imajina modi ki N dispedasa. Nhos ta ntende? Pa un pesoa ku ta fla produtor, ta vive na stranjeru. kantanu, bu ka tene komu da bu artista un un djudinha so pa ka pasa fomi, sa ntende? Nhos sa ta imajina? Nton e ka djuda-m, e ka djuda-m mas é kusa ki ta dispidasa-u, ta tra-u kunfiansa. I pa N konsigiba sobrivive na kel ténpu di kuarentena, kenha ki konxe Zezinho ku Lady di Tarrafal, ki ten ristoranti Búzio, nhos pergunta modi ki N faze pa N sobrivive la na Tarrafal. Foi grasas a Zezinho ku Lady ki tevi ta bai ku mi pa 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 ses bars tudu santu dia pa N bai kume. Sa ntende? N ta tokaba na ses ristoranti. Ristoranti fitxa ma es bai ku mi la, es ka larga-m na mo. Nhos bai pergunta Zezinho ku Lady kel kel parti li. Foi grasas a Zezinho ku Lady ki N sobrivive na kuarentena. N bai ses bars tudu dia, nu bai. Mi nada N ka ta fazeba kuazi pamodi pode fla é so bai pamodi N staba tantu ténpu ta toka nton ka sta daba mutu rendimentu na inxada. Nton, N fla, Yo, ma N ka tene, N ka, N ka ten korpu di bai, pamodi N staba tãu disnutridu. N ka sabe si nhos txiga di odja klipi di nha irmon, ki N faze mi ku Gary, i tanbê dja tra. Nhos odja modi ki N staba magru na kel momentu. Nhos odja. Foi lógu dipôs di kuarentena. Mas antis di kuarentena N staba fofinhu. Ou seja, e odja mo ki N sta pasa fomi, mas e ka, e ka, e ka faze nada pa mi. Nhos intende? N sa ta konta nhos so motivu di sai di RM, so pa nhos fla-m si N ten razon di sai di RM o si N ka ten razon di sai di RM. Dipôs, N ben tevi un duénsa ki txoma ekzema atópiku. É un tipu di alerjia txeu gravi. Txeu gravi. Xa-m odja si N ta konsigi atxa algun fotu di kel riba dóra na konputador. A lisensa, ok, a lisensa ta largaba pa korpu. Mostra korpu, N staba ku mariadu ma oji e sa ta largaba pa korpu. Ma N ka konsigi traba, traba mas pamodi dja N staba na un stadu tãu mariadu ki ka ta da pa tra. Xa mostra nhos nha mo ta midjora. Kel-li es staba na un fazi di midjora. Pa kenha ki, pa kenha ki ta intende di alerjia sabe ma la sa sen, ma modi ki nha mo staba. Nhos ta intende? I foi na kel momentu ki undi ki e daba mi nomi, nhos sabe, nhos ka ta kridita, e daba mi nomi di Kobra Pintadu, Moreia Pintadu, ô Kobra Pintadu, ô un di kes tipu la, é mesmu kuza. I era un fazi ki bu ta dizanima, nhos ta intende? N stevi txeu ténpu ta ta rastadu pa N sai di kaza, nha amigu ta traba mi di kaza a forsa ku ku ropa kunpridu, N ta bistiba ropa kunpridu mésmu déntu kalor. Pa leba-m pa mar, pa labanta-m otustima, pa pa N ka fika di kel fórma la. Nhos intende? I mi, kómu un pesoa ki N txiga te di fla-l ma N ta konsidera-l nha sugundu pai, pamodi tantu amor ki N tinha pa el, tantu mau ta fladu, prontu, é un pesoa ki N odja, N odja, N intende ma tinha intenson di djuda-m. Né? Ki N ka sabe si N odja eradu ô kuzê. Mas, pessoal, tudu kuza ki ta kontiseba, tudu kuza ki N binha ki N flaba el, Nelson kel-li, Nelson kel-la, Nelson kel otu, sénpri el ta da-m iramoki. Sénpri ta da-m, bu sa ta ben ku kel kel otu, ben ku purfe txeu, bu ta ba fika la ta rafa na lama sima bu staba la, bu ta ba toka na ristoranti be, si ka fosi mi pa oji inda bu staba la nen bu ka konxedu, nen bu kel-li bu ka kel otu. Bu ntende? É un kuza ki ami, ami é ka di tipu di pesoa ki ta ki ta admiti isu. N pode te ka ten nada, mas N ta prifiri fika sen nada di ki sta ku djuntu ku algen ki ta maxuka-m psikolojikamenti. Bu ntende? I tevi uns tempu ki ki ben ki ben ten mas artistas na RM, mas artistas na kela, N ta firi ka fala disu pamodi N ka ta N ka kre mete algen ki ka ten nada ver na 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 kuza. Dipôs ben ta txeu prubléma na ekipa, txeu prubléma undi ki i sénpri nho xa nhos un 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 izénplu ten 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 situasons ki pesoas Bu ta ben gosi li, bu ta fla, Carlos i, diskulpa, Maria sa ta ben, ta kel-li kel otu, ta kel-li kel otu. Dja logu bu ta txiga bu ta da Maria razon, bu ka meste sabe di nada, komu Maria é bu brasu direitu, bu ta da Maria razon, é bo ki sa ta fadja, é bo ki sa kel-li, é bo ki sa kel otu, bu sa ntende? I mi, kel kuza la N ka ta adimiti, bu ntende? Kel kuza la N ka ta adimiti pamodi ami é grandi, é grandi, N ten fidju, mi é donu di família, N ka ta adimiti pa nun ómi ben trata-m sima ki mi é un mininu. Nhos intende? Nun, nen ómi, nen ekipa, nen stabilisimentu, nen nada. Intende? Ami, kómu un ómi, kómu pa N ten xinti nha dignidadi di ómi, N ten ki ta sta la na, na kau ki N ta tratadu kómu ómi. Kómu ta, ta kontise algu, bo, bo, abo nunka bu ka ten razon. Mi nunka ka ta para pa obi-u pamodi bu ka ten razon. Ate ki un dia N sai di kabésa, N fala ku el di verdadi, el fla, Nau, N ta fala ku fulanu, nton Pamodi kel ki la, si flanu sta faze isu, kel ki la, N fla, nau, pamodi ki sénpri ta kontise mi, ta kontise algu ku kel flanu, otu artista ta kontise ku kel flanu, kel otu artista ku kel flanu, kel otu ku kel flanu, mésmu prubléma, ainda e ta odja ma éru ma sta na nos ki é artista. Bu sa ntende? N sa, N sa fala si i pa N ka mutu, pa N ka limia argens, né, pesoas ki ki faze parti disu, pamodi ami nha prubléma é RM, é ka ningen mas. Artista ka ten nada a ver. É pesoas ki ta da ma ta kumanda RM ki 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 é nha prubléma. Kel otu pontu, ami N foi un artista na RM ki nunka ka tevi road manager. Bu sa ntende? Nunka ka tevi road manager. Undi N ta bai, sénpri mi sô. Pa kualker ladu ki N bai xou, sénpri mi sô. Bu ntende? Ah, pamodi, pamodi, óki di, óra ki N kistiona pamodi ki N ka tene, i, i sabe, tudu mundu sabe ma artista, ma djuntu ku el, ku, djuntu ku road manager, ma ten otu, otu vizon. Tudu mundu ta da valor. Bu ta ntende? Bu sa ta kanta, se un pesoa ki kre konvida-u xou, el ta fala ku bu road manager. Ma si bu sa ta kanta, bu la ta konvida, mo ki pesoas ta konvida-u xou? Bu sa, bu sa ta dixi di palku kansadu ku kuza pa ba fika na un kantu asi, pesoas ka ta ba, kuza pa, ten pesoas ki ta tra fotu, I logu promotor ka ta ba miti na meiu pa pa konvidau. E pa ben konvidau online, si e konsigi manda mensaji, si e konsigi ten bu kontatu. Asa, N tevi kenha ki kenha ki ta sigin odja ma dipos di ben fetu pa bo, gosi dja nhos ka ta konsigi bai odja mas pamodi musikas ka videos ka sta na youtube. Dipos di ben fetu pa bo, N tevi 5 mes sen lansa, undi ki padron era 3 mes, 2 mes tal, pa normal pa artista lansa. Undi ki kantu ki N lansa ben fetu pa bo era na nha, era na mumentu ki N staba mas grandi na merkadu, sa ntende? N staba, N staba suavi pamodi tudu kuza staba en dia, tudu, N sa ta inguliba txeu, N sa ta inguliba, i dipos ka kiston ki N para di inguli, ma ten kuza ki ta transparese, ten kuza ki bu ka sa aguenta mas, ta transparese mesmu sen bu kre. Nhos intende? Ben tevi atrazu, ben tevi atrazu, ben tevi atrazu, N ta kistiona. Ah, i N ta lenbra el fla-m, N fla-l, odja, nu ten, nu lansa pamodi i ben fetu pa bo, sa ta ten ténpu, pesoas ta ta skese, ta ta fria, sinon merkadu ta ta para di konsumi-l. Nau, abo é mutu fadigadu, bu pensa algen ta paga dinheru na txon, bu ten ki ta kalma, e ka txiga faze kel-li, kel otu, kel otu. Diskulpa. Enkuantu ki pa kel otu ladu e ta ba ta lansa otus pesoas manenti. Nhos intende? I mi N ta xinti la indiferenti, indiferenti. Si mi N konporta algu ô N iziji, N fala ku bo, pur izénplu, ô N txoma atenson di algu, N xatia ô nu xatia, ka ten nada aver ku trabadju. Nu ta xatia ku, sikrê na dia di lansamentu nu xatia, lansa, nu ten diskuti dipôs. Pursibi, ten ki ser profesional. I, sabe, é, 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 é mutu kuza, é mutu kuza. Nu sabe momentu más. Mas ki pun disidi na sai di RM. E tinha un feat pa nu fazi mi ku mi ku Christian, N ta limia nomi Christian pamodi ka ten nada a ver ku Christian, N ka sa fala mal nada mal del. Undi ki na kel momentu N kaba di perdi nha pai. Nha pai ben mori dipos nu staba pa nu fazi feat dipos. El fika ta fla-m, Yo, bu ten ki ta faze, bu ten ki ta faze pamodi kel-li, kel-li, kel-la. Yo, N ka sta priparadu pa faze, fidju. No, bu ten ki ta faze, bo é, bu ten ki ta. Ma N ten ki ta faze klip i feat, nhos intende? N ten ki ta faze múzika, N ten ki ta faze múzika. N fla, ma mi gósi li N ka sta, i korpu ka sta mésmu. Korpu ka sta pamodi tevi mórti di nha pai a un, dos mês ô ke. Dja mi N sta obrigadu a ba kanta ku algen pamodi ma até. N fla-l, N ka tene spritu di kanta, yo, N ten ki perde nha pai, bu ten ki ta. Nau, ma N ten ki ta uza kel-la kómu inspirason pa N faze un granda múzika. Nhos ta konsigi, nhos ta konsigi interpreta kel, kel kuza li? Pa N uza mórti di nha pai pa N faze, pa N inspira na mórti di nha pai pa N faze granda múzika. Nhos intende? Ok, mórti di nha pai é un marketing. Mórti, pur kauza di mórti di nha pai N ten ki ten faze granda múzika pa pa e ben ganha dinheru. Nhos intende? Dipôs la N fla si, E ka mostra ninhun sensibilidadi. N fla, N ka ta konsigi fika la. N ka ta. E sabendu ki eu, e se fosi un bon, bon memu produtor, un bon produtor, e ta binha di undi ki e sta, ka inporta. Ami éra se artista, ami éra se investimentu. Mi éra pode fla sima se fidju poi, e sa ta pui dinheru na mi más di ki e ta pui na se fidju. Ben, bu ben vizita bu artista, ben da bu artista konsolu. Você ntende? Kela nunka kontise. Ah, forsa la man, forsa, supera. Você ntende? N tevi, tevi uns ténpu ki N pui, pur kauza di tudu kes kuzas, N faze un post na Insta ki ma ma N sa ta, ma N sa ta da pauza na karera. Ou seja, N N sa ta txomaba atenson. N sa txoma atenson, N sa ta mesteba mésmu di atenson. Mas N nunka resebe un mensajen di sel ta fla-m, Yo, kuzê ki sta pasa? Pamodi ku sa ta krê da pauza na karera, kel kel otu. Úniku pesoa, úniku pesoa di ekipa ne ki ki tevi konsiderason foi Ruben. Ruben ben, i Ruben fala ku mi, nu fala, i fla-m, Yo, kel kel otu. N ka konta-l o tudu pamodi, prontu, N ka sabe pamodi ki N fitxa. Ma nu fala, el fla-m, yo, ku da pauza na karera, bu sa ta bai fixi, kel kel otu, foka, trabadja, kel kel otu, bu sa ntende? Úniku, úniku ki algen inda ten koraji di fla ma mi N ten inveja di Ruben. Bu sa ntende? I N sa ta, pesoal, ka nhos kansa no, pa nhos intende di uma vez pur todas, ami N sa ta, N sa ta disponibiliza nha ténpu pa N splika-l. Tevi uns ténpu na ki N baba xou ku Gil Semedo, Kantu ki N sa ta pripara pa N kanta, ménbru di ekipa ta fika so ta irita-m, ta fika so ta irita-m, so ta irita-m, so ta irita-m, ka ta dexa-m konsentra, ka ta dexa-m nada. Te ki N irita, N blokia. N irita, N blokia. Dipôs N fala ku, N fala ku Nelson. Ou seja, Nelson txoma-m ta sanha, Abo kel kel otu, bu ta fala, bu ta pega, bu ta blokia, mutu paranoia, algen sta la pa djuda-u, kel kel otu. N fla, Poxa, bu ka sabe nen kuzê ki pasa pamodi ki N blokia-l, bu ta ben, bu ta ben, bu ta ben, bu ta bu ta ben kritika-m. Bu ntende? Ah, ma N sa ta da algen ovidu, modi paranoia. Kenha ki N da ovidu go? Kenha ki N da ovidu? Pamodi ka sa ta dexa-m konsentra, dja larga-m la toa na xou undi ki N meste apoiu di nha ekipa. E ka, nada, nada. Ka ten ningen pa da-m apoiu, algen so ta fika ta irita-m, né? N disidi nen na ka kanta kel xou di jetu. N disidi na ka kanta mésmu, so mal ki N staba ta xinti. Staba DJ Samuka la ku ku DJ Tufon, axu é Tufon, tudu ta xinta ta da-m apoiu, ta fla-m raxa, kel kel otu, kel otu. Dipôs N pensa otu kuza, N fla Gil ka ten nada ver, N ben da Gil mural, kel otu, N kaba pa kanta. Mas di la tanbe foi foi bu ta bu ta fla si, ekipa ki bu ki bu ta kre pa pa sta ku bo, abo dentu di un ekipa bu ta pensa ma bo é un stranhu, bu ta xinti totalmenti diferenti di sima ki bu ka sta na ekipa, bu ntende? Bu sai. Mi txeu ves N fla, nha Nhos analiza tudu kes kuzas. N tenta fla so pontu pontu, N ka ten, N ka nen faze argumentu txeu ki ta, ki ta, ki ta kondena ningen. N sa ta konta nha verson, nha kuza ki mi N xinti, kuza ki mi N xinti dentu mi mesmu, ki, ki ninhun di nhos ka ta xinti, ninhun di nhos ka ta xinti. Si ka ten algu pa prova, pa, pa kel kel otu, kridita si nhos kre, ma mi kela ki mi N xinti, nha karáter ka ta pô-m ben li si sen pa N ben konta ka si. N ka falaba nada no, N ka falaba nada, N tenta guarda pamodi ami N ka é algen ki fika ta xpoi kuzas. Tudu mundu sabe, tudu mundu ki ta sigi-m sabe ma mi N ka ta ben, oji é primeru bes ki N sa ta ben xpoi. Mi é kel é ka é ka úniku kuza ki kontise ku mi, dja kontise txeu kuzas ku mi, ma N ka ta ben na live pa N fala nada, pa N fala nada. Kontiseba algu ku nha imajen, N tenta ne, kontiseba algu ku nha imajen, N fazeba live, N splika. Dipôs dja kontise kel-li. N dja ten kuzê? Sa ten faze anu. N prifiri dexa tudu na silénsiu. N prifiri dexa tudu na silénsiu. Mas enkuantu N dexa-l na silénsiu, kel kuza ba ta konsumi-m. Konsumi-m pamodi é un mágua ki N tene déntu mi. I pesoa, nhos ka ten noson di kuan prujudikadu N fika purkauza di RN. Nhos ka ten noson. Fla-m, fla-m pamodi ki mi N faze tudu nhas trabadjus, el so invisti ki N invisti. Fla-m pamodi ki RM ta blokia tudu nhas trabadjus ki ningen ka ta odja. Fla-m pamodi ki RM sa sa ta faze tudu pur tudu pa prejudika-m. Você ntende? Gósi N ta lansa, N ta lansaba múzika, nu ta lansaba múzika na RM, pa oji dja N tinha, sen mintira, dja N podia staba na 3 milhon na un múzika sô. Dja N staba na 1 milhon i 800 i tal mil na Amor a Primeira Vista ô ô Ben Feito Pa Bo, ok? Pa kes ladu la, mas kuazi djuntu 2 mil, 2 milhon na 2 múzika. Kes lotu dja staba si, pa oji modi ki sta. Na mes i tal nu ta tinha kuze 100 i tal mil view, 200 i oji N ta lansa un muzika na un mes ka ta txiga nen 40, 50 mil. Diskulpa. E vingansa ke faze, vingansa e vingansa pega. Mas e pa poku tempu, pamodi Deus é mas grandi. I blokia ke blokia nha muzika na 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 plataforma o ilimina o ke, sa ta prejudikan di un forma ke ka ta imajina. I i sta pesoa li sin, Wilchi, ki é pa N ka konxe-u, N ka sabe kenha, mas N ta fla-u klaru, bo é ignoranti, pamodi bu ka sabe kuzê ki sa ta pasa, bu ka debe sa ta kondena-m di kel forma li. Ba buska sabe, peloménus, ô bu fala ku mi bu intende algu. Bu ka pode sa ta ben fala, abo ka ten nada ver ku RM, abo é kenha na RM? Wilchi, abo, si bo é ka é un porkaria na RM, pesoal nha diskulpa-m, pamodi ki nunka N konxe-u duranti ki N steve na RM. So bu ta da opinion di ka se kuzê di sobri trabadju, mas nunka bu mostra algu, bu ka nunka bu mostra bu kara, mi ka se bo é kenha. Nton favor, para di fala di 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 nha asuntu, ok? Para, pamodi sinon N ta ben blokiau. Ko da opinion, abo ka ten nada ver ku ku asuntu di RM. Abo bu ta fika la di pa tras, bu ta fika so na kunfiadesa na da opinion di kel kel otu, nunka N konxeu. Si bu fosi di RM bu ta daba kara pa algen sabe ma bo é di RM. Pamodi ki bu ta konxe artista di RM si bu fosi di RM artista ka ta konxeu. Bu ten mural di sa ta ben fla-m algun kuza. Pamodi ki nen Nelson ka ta entra li sin pa fla nada. Bu sa ta tra-m foku pa ben fala ku bo. Dexa sima sta, dexa-m mi N ta fala di nha asuntu, ok? Dexa-m mi N ta fala di nha asuntu, fika sima bu sta, ka bu mete. N ka konxe-u. Mi pa mi bo é un nada. Kes kuza ku sa ta fla ka sa konta pa mi, pamodi bo é un nada. Bu kre tra-m foku, ok, dja bu tra, parabens. Ma fika undi ku sta. I pesoas nha diskulpa-m disfoke, ma. É algu ki ten stadu ta konsumi-m txeu, ki N xinti na obrigason di ben pa N ben splika. I si oji, nhos, nhos, nhos ten un noson, RM tinha serka di uns 8 artista. Oji un artista so ki resta na RM. Sta más, talvês, ki sa ta ben sai, ki sa ta pripara algu, né? Pamodi ki tudu artista, ninhun ka ta aguenta. Gary foi vitoriozu. Gary foi vitorioso po Gary aguenta tudo Gary aguenta tudo Nka sabi kuze ke fazi ki djuda-l aguenta ma el aguenta Pamo ki ninhun otu artista ka sa konsigi aguenta Ai tinda nhos ka odja un problema ma artista ka ten nada a ver ku kes kuzas li I mi partikularmenti N ta fla N ta rikumenda artista novu jerason si nhos sa ta buska label pa nhos investidu nel nhos toma grandi kuidadu. Nhos toma grandi kuidadu pamodi é ka tudu pesoa ki krê djuda. Ten txeu pesoa ki krê apenas aproveita, krê uza-u kómu un produtu. Ta ntende? Kómu un produtu sô. Ka ten família, ka ten amigu, ka ten ka ten primu, ka ten nada. Es ka krê pô-u na kes kategoria la. Es krê uza-u kómu un produtu sô. Ta ntende? Undi ki mi N kustuma fala ku el, N fla-l, Pa tudu, pa, pa amizadi ki nu tinha pa kunpanheru, N ka speraba nunka ma kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Kuzê ki el fla-m? Nha manu, nes mundu li ka ten amizadi. Nes mundu li é nogósiu. Un produtor ta abri si bóka pa fla artista kel-la? Hum? Nhos fla-m. Un produtor ka ta abri si bóka pa fla artista kel-la? Bon, N ten motivu di sóbra di, di sai di RM. Até N dura ku sai mésmu. I oji N sai di RM, N sta mutu midjór. N tene views más poku. N tene sigidor más poku, má ki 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 mi inporta? Oji N sta filís ku nha família, N sta sábi, N sta más midjór, N sta N sta sen konparason, bu ntende? Pa ke ki konxe-m sabe ma N sta sen konparason. Kel stress ki N tinha, kel kel agonia ki N tinha kantu N staba na RM, N ka tene-l más, bu ntende? I oji N ben li pa N ben da kara, más un bês N ta fla, N ka flaba antis pamodi, mas un motivu, N tinha medu tribunal. N tinha medu ma si mi N fala ma N sa ta buska, ma N sa ta leba algu pa otu patamar, mas dja bai kexa di mi, dja bai leba-m tribunal, dja bai pidi pa N paga-l 1100 kontu. N ka sa nporta más, N ta fala tudu. I si N lenbra otu kuza, N ta torna faze live N ta fala. Gósi dja txomadu na tribunal, dja N responde, N ka tene más medu. Gósi N pode txiga, gósi N pode fala pamodi kel medu ki N tinha éra txiga tribunal, dja bai. Nton gósi trankuilu, nada más N ka tene medu. N ta bai undi ki da, N ta fala kel ki N kre na live, N ten tudu prova di kel ki N sa fala. Mi N ta spera pa kualker kuma kunfiadu di Will G, bu sta bon atrividu, N ta fla klaru, bu atrividu, ba kexa, ba fai kel ki bu kre, N ta prova tudu kel ki mi sa ta fla. Abo N ka konxeu, bo e ka nada pa mi, bo ka RM, bu ka kili, bu ka paredi, bu ka nada pa mi. Bu sa ntende? N ta fla-l ben klaru, kada pi, N ka konxeu, nen N ka ta fasi prazer di konxe. Bu sa ntende? I mi oji li sin sin N ben fala pamodi N xinti nisisidadi di fala. Gosi kazu dja sta na tribunal, ka ten nada ki ta npidi-m mas. Ka ten nada. E prósimu pasu pa nu bai, nu ta bai undi ki for. Oji N sta ku un ekipa fórti, N sta ku algen ki ta riprizenta-m, N sta ku nha label ki mi N kria, N sta, N sta, N ten tudu kel ki sénpri N almeja, N ten tudu. Tudu, N ten nhas múzikas na nha kanal, sa ta kresce manenti, N ten algen ki ta kridita na mi, N ten algen ki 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 é un família pa mi, ki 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 pusta na mi, di verdadi, ta faze-m xinti ma mi é artista. N ten un algen ki ta fala ku mi, ta buska sabe modi ki N sta, kuzê ki N tene pa djuda-m supera kualker tipu di prubléma ki N tene. Mas ka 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 pô-m koba, N ka ta koba so pamodi konsiderason di pesoas. Pesoal, manera ki mi sta fala, nhos ta intende, oji N sta sabi, N sta sabi, N sta li stresadu pamodi I kel ka ta da nen pa fla nomi propi pamodi konsiderason a nhos sa ta kre tra-m di foku ma rezumindu konkluidu N sa N sa sabi N sa sabi sabi kualker artista ki sta nun situason mona kel ki N staba sai ami N sai pa N fika mi so N sai pa N fika mi so Nha empresário Nha empresário desdi ki tempu Nha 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 atual empresário desdi ki tempu kria investiba na mi propoi RM pa ser nha patrosinador iskluzivu i pa bai pa ba pa ba pa pa invisti na tudu trabadju ki ki nu sa ta fazi ki RM sa ta fazi RM nega pamodi ki nhos atxa ma RM nega pamodi e sabi ma Óras ki bai ti te, ma N ka ta aguenta, N ta buska sai, i óra ki N sai, e ta toma tudu. Bu ntende? I kel ki nha nha atual inprezáriu, si e invistiba antis kantu ki N staba na RM, RM ka ta konsigia tomaba. Pur isu ki e ka seita. É muntis kuza, pesoal. Pamodi ki RM, pamodi ki nhos atxa ma ma RM ta poi kanal artista na se kanal, kontratu di 6 anu, kontratu é bo so, el so ki ten direitu a A restringi kontratu abo bu ka ten bu ka ten direitu a a restringi kontratu bu si si bu sta sabi o bu ka sta sabi bu ten ki ta fika la pamodi ki nhos atxa kontratu é abuzivu e sabi ma ora ki bu ka aguenta ma ta bai ti te bu ka ta aguenta odja xa xa xa-m fla nhos mas klaru RM ka fazi un kontratu justu pa pesoas finda anus di kontratu e fazi un kontratu injustu pamodi e sabi ma ningen ka ta aguenta kel kontratu i ora ki bu ka aguenta bu ta sai e ta toma tudu justamenti e sa kela. Kontratu bu ka ta konsigi aguenta. Nen un artista ki sta na RM o ki ben ka ta aguenta. E ora ki bu aguenta, si bu aguenta, bu ta sai ku tudu kuza pa bo, un restu kuzas ne, pa bo, ma direitus e ta fika ku el, di bus muzikas ki é bo ki fasi. Bu sa intende? I e sabi ma bu ka ta aguenta, pur isu ki e ta pui un kontratu. Nunka bu ka podi txoma nun adivogadu pa bu pa bu tirmina kontratu. El ta troi kontratu ora ki e kre. E ta e ta avizau di un piriudu di 30 dia. Ô 60 dia ô kuzê, abo bu ten ki ta aviza-l aviza-l di uns 60 dia i inda tudu ku paga multa di 1100 kontu. Nhos sa ta obi un kuza? Tudu ku paga multa di 1100 kontu. N sabe tudu ku N sa ta fala pô N tene kontratu, N tene prova, tudu kuza ki N sa papia. N sa papia sen medu, sen medu. Bu ta undi? Ti infernu nu ta bai N ta prova tudu kel ki N sa ta papia. RM, N ta fla nhos klaru, N ka sa ta difama ningen, ma ami, partikularmenti, N ka ta konselha ninhun artista pa bai la. Tinha un artista ki kria ba la, nha amigu, N fla ko bai, N staba la, N fla ko bai, N fla ko bai. El fla, ah, bo sta sabi, N fla, N ka sta no, N fla, N ka sta sabi. Dipôs, kantu ki N sai, el fla-m, yo, N dau razon, el fla, N dau razon. Nhos intende? Nhos ka ta odja ma tudu artista ki sai, ki bai la RM ma ta fika fudidu? So Garry ki skapa. Gary skapa pamodi el ten menti más fórti. Gary konsigi aguenta. Yu ki sai, nen ka sen fla nómi di kenha ku kenha ki sai. Nhos ka sabe kenha ki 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 é ku kenha ki é di RM. I nhas múzikas é tra tudu. Ma N ta luta, N ta bai ti undi for. N ka sa para. I nha ekipa ta faze isu pa mi. Pa bu odja ma N ten ekipa. É ka RM Family ki ka ten família no. RM Family é família di Ribon Manel. É kuza ki N devia sta sienti antis, pamo N ka di Ribon Manel. Nunka N foi família la. Na un ekipa ki senpri N xinti ma mi era un stranhu. I Ariana, é ka so Ruben Teixeira no. Para ta odja si pesoas ki ki sta la ta ben aguenta. Ka ta aguenta no. Ka ta aguenta. Pesoal, N ten ki ta dexa nhos pamodi nhos ka sta rapara ten pesoas ki sta ta da-m forsa. Obrigadu kes pesoas ki sta ta komenta, ta da forsa, ta ta prontu ta ser konprensivu. I kes ki sta ser ignoranti nhos ka sta rapara ma N ka sta oi kontra. I N sta prifiri ka lé pamodi pa N ka disfoka pamodi ten txeu pesoas ten ki ta toma di sima e kre, ten kes ki é ignoranti mesmu, ta da so ma ka ta ma ka ta ntende nada, ten kes pesoa ki ka ta pensa na lugar di otu, nhos ntende? I mi pa kenha ki konxe-m sabe ma mi dja N ben li sin, dja mi fala di kel prubléma li, ma é sériu, N ka sa konta ka si, é sériu mesmu. Ô nhos kre pa N ba panha prova di tribunal pa N ben mostra nhos ma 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 é sériu, ma tevi kexa mi? Kel-la ki nhos kre? Pessoal, ami N ka di isu no. Mi ka di isu. Mi, RM dja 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 faze kuatu bes ki tra-m. Nelson tra-m di RM kuatu bes. Ou seja, tres bes, ne? Dos. No. E tra-mi un bes. N sai la ta fla-l. Dipos, mi ki ba ta sai, pa disgostu. N ba ta sai, e ta torna pon. N ta sai, e ta torna fala ku mi, Ah, ma dja nu kumesa trabadja, kila, kila otu, midjor pa nu. N ta torna sai pamodi kuzas i situasons. Brr, ultimu bes N toma disizon. Pa mas ki ta ta ser difisil pamodi N sa ta larga un un karera, podi fla, pa pa N ben inisia di novu. Nhos intende? E E ora ki trou e ka meste sabe, abo e so purfia dja e ta miasa, ah N ta trou di RM gosi, bu ta ba kel kel otu, kel kel otu, ta fika na lama ku kuza sima bu staba kel kel otu. Sta pesoa so ta manda boka ku kel Zuleika RM, N ka sabe nen ki rasa sa ta fala, ma pode fala Zuleika, pode fala, ka ten problema, mi sta trankuilu, konsienti di kuza ki N sta fala, so ki pesoa ki debe fala ka sta fala nada, nton nhos ka sabe di nada, nhos sabe né, bo Wildy ke ki sta manda boka, nhos sabe kel ke fla nhos, ami nsa ta fla nhos ta mostra ma nhos é so buru, nhos dos, ma nhos é burus, pamodi nhos pelu menu nhos devia intendeba kuze ki sta ta pasa pa nhos kumsa sabe mo ki nhos ta kritika, nhos ka debe fitxa odju pa nhos ben pa nhos txiga pa nhos ben koba-m pa kritika-m, nhos ta intende? E nhos fika dretu, pas ku nhos. Pessoal, acho ki pa hoje é só. N ta agradese nhos. E kes pessoa ki sa ta fla mi marketing, é ka marketing tanbe. É ka marketing. Mi n ka ta faze isu. N ka ta faze isu nunka. N ka ta manxa algen pa N fla é marketing. Nhos ta intende? I N ta torna pidi ki pessoas ki sa ta bai, ki sta, ki senpri ta apoia-mi na RM, ma N tene trabadjus. Ten txeu pessoas ki inda ka da konta. Txeu pessoas. So pa nhos odja ma di un forma o otu blokia nha video na kanal di RM prejudikan i prejudika pessoas ki ki nha musica ta faze parte di ses vida. Como assim pessoas nha fan ta flan i kuantu tempu nha ten ka lansa, pamodi ki nka sa lansa, si nha para kel kel otu, pamodi sta la na kanal di RM ta spera ka ta parse la nunka. Nunka nka ta lansa la, nhos ben na kanal di Wilson Almeida nhos ta odja. Você ntende? É ka marketing no, N sa ta sientia pamodi é txeu pesoas ta fika ta fla-m di kela, di kuandu ki N sa lansa, ta fla-m pamodi ki nhas múzikas, tal múzika ka sta, tal ki tal kel otu múzika ka sta. Pur isu N sa ta pruveita elis asin pa N fla nhos undi ki nhas múzikas sta, ô undi ki nhas múzikas sa ta ben sta. Nton, N ta spera konta ku nhos senpri, kenha ki ki senpri apoia-m i senpri kre ben di Wilson Almeida. Luta ka ta para pessoal, luta ka ta para. Sima nhos odja, desdi kantu ki N sai di RM, N kontinua ta lansa. N kontinua ta lansa pamodi Deus é más grandi. Deus é más grandi. Kel ki Deus faze, ka ten nun Satanás ki ta ben pa ben disfaze. Ta tenta sin, ta tenta, pode te prejudika, pode te atraza, mas nunka ka ta da na txon, nunka ka ta ka ta kaba. Si N kai, N ta torna labanta. Mi N disidi da un pasu pa tras pa N pode da dos pa frenti, ma Gil fla, N fika mutu más midjór. I konsedju ki N ta da tudu kenha ki sta na pasa situason difísil, prifiri da un pasu pa tras bu ta da otu pa frenti, nhos odja kuzê ki ta kontise. Pessoal, obrigadu. Nu sta djuntu. Boa tardi ô boa noiti. Ya, pessoal, kel foi vídeo, N spera ma nhos gosta. Nhos dexa nhos opinion na komentáriu pa fortalese y nha opinion N pode ben da posteriormenti sobri es akontisimentu, sobri dizabafu di Wilson Almeida, tanbe di Ruben Teixeira, kuza ki sa ta pasa ku produtora ki ta reprezentaba es, ki gosi dja es dexa y es tene situasons ki pendenti pa rizolve. Sima nu raporta, Wilson si kazu sta na tribunal, sima el ta fla. N ta spera ma es ta rizolve di midjor forma. Y é kela, one love.